Leubeh göt ya Rasulullah sakét lôn nyang daripada jaga droe. Kiban igat nyan ngon Rasulullah. Nyoe tidak peugah keu lôn, Teungku. Beban teuh. Ha? Jadi, meunyoe teukeudi tanyoe dubnoe tadeungoe peue na ni keutulusan Abu Bakar deungon Rasulullah, tanyoe hana beban tapi bacut, nyan payah tapertanyakan pribadi geutanyoe pakriban. Allah Taala neupeugah, "Wa idz qala li shahibihi fil ghar." Ingat olehmu, wahai hamba Allah, manakala Muhammad, wa idz qala li shahibihi, manakala Muhammad berkata bagi sahabatnya, pat dalam guha, peue geukheun lé Nabi bak sahabat neuh? Nyang geumaksud sahabat inan adalah Abu Bakar. Peue geukheun lé Nabi bak Abu Bakar? Nyan kisah nyan na dalam Al-Quran. "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Hai Abu Bakar, wahai sahabat lôn, bék susah droeneuh. Tanyoe nyoe hana peue-peue. Kiban hana peue-peue, ya Rasulullah, nyan kafé dua ipai luwa. Meunyoe ikalon keunoe Rasulullah habéh lé mandum, maté lôn hana peue-peue, ya Rasulullah. Tapi meunyoe hana droen bagi, neukheun lé Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bék yo, hana peue-peue. La takhaf wa la tahzan, jangan gundah, jangan gelisah. Allah Taala sajan geutanyoe. Nyang yue tamong tanyoe lam guha nyoe Jibril. Jibril sajan geutanyoe, bék gabuek-gabuek. Sawa keuneuk jak lawan Jibril nyan. Barô aman Abu Bakar. Barô neuéh Nabi siat. Tiba-tiba iteubiet uleue. Iteubiet uleue, uleue nyan pih meunyoe dalam sejarah ka inak coh Nabi. Ineuk ya eu Nabi. Iba Abu Bakar geupike inak coh, inak coh Nabi. Meugeuculok treuk aneuk aki. Ikab. Watée ikab sakét, itamong bisa. Rhot ie mata Abu Bakar ateueh muka Rasulullah nyang mulia. Neugeusuek muka lé Rasulullah, neupike peue ie rhot, ban geubleuet Abu Bakar teungoh geuklik bibi ka biru. Hana glah-glah pih uleue meutuwah nyan babah bak aki. Bibi ikab, ya Abu Bakar bibi keucilok. Sama-sama mubi dua. Nabi peugah, "Uleue ya Rasulullah ikab lôn." Uleue teuh, Pak Rasulullah bak aki. Man pakon hana neubeudoh. Droen teungoh teungeut ya Rasulullah. Leubeh göt ya Rasulullah sakét lôn nyang daripada jaga droen. Kiban igat nyan ngon Rasulullah. Nyoe tidak peugah keu lôn, Teungku. Beban teuh. Ha? Jadi, meunyoe teukeudi tanyoe dubnoe tadeungoe peue na ni keutulusan Abu Bakar deungon Rasulullah, tanyoe hana beban tapi bacut, nyan payah tapertanyakan pribadi geutanyoe pakriban. Neupeugah lé Rasulullah, "Hana peue-peue, mé gaki keunoe." Watée Nabi ka jaga. Neucok ie babah Rasulullah, neucok ie babah bacut lé Nabi, neucilét ie babah, neutipék bak aki Abu Bakar, puléh. Ie uleue nyan watée geutarek aki Abu Bakar, jih-jih teuh. Hana iplueng. Tanyong lé Rasulullah, "Keupeue kakab sahabat lôn?" "Hana salah lôn, ya Rasulullah, salah jih." "Kiban salah jih lah? Pane na salah hai jih? Ipeugah bunoe keuneuk akab lôn." "Hana kukab lé Rasulullah, kuteupeue droen jak keunoe, ka jameun ka kupreh droen, kareuna na geupeugah-peugah lé malaikat idroen neuéh nyoe. Nyoe keu uroe nyoe lôn keuneuk reuncana keuneuk ngieng droen. Paih kujeungeuk icilok aki jih, paih sakét até. Kiban han kukab pih." "Ya Rasulullah, ilôn lôn preh droeneuh, lôn ingin lôn ngieng droeneuh. Hana lôn jak saho, ya Rasulullah. Meuploh thon ka lôn kaluet nyoe pat lam batée nyoe. Saho hana lôn jak. Badan-badan lôn peujuet, ya Rasulullah. Hana lôn mita amphon. Ya lôn takot trok droen hana lôn. Tapi sampai até jih, ijak culok gaki jih bék deuh ngieng droeneuh ilôn. Kiban han kukab pih." Dudoe geupeugah lé Rasulullah, "Boh ka bék dawa lé. Boh ka jeuet nyan, ka bék dawa. Ha, man lé na mah desya nyan hu." Nampu, hana trok keunan jeuet jak. Artinya, lé uleue mantong rindu. Abu Bakar mengikhlaskan jiwanya, mengikhlaskan nyawanya. Geuteupeue lé Abu Bakar, nyoe meunyoe jikab, bahaya, adak bahaya pih hana masalah. Min nafsih wa malihi. Soe nyang leubeh cinta keupada harta daripada lôn, maka jih nyan kon umat lôn. Artinya hana sempurna lôn akui keu umat lôn. Yang terakhir, wa walidihi, wa waladihi, wan nasi ajmain. Soe leubeh tasayang lé geutanyoe, aneuk ngon ma teuh dibandingkan deungon Nabi? Meunyoe andai kata Nabi geulakée, ma tanyoe pih geulakée. Andai kata Nabi geulakée, aneuk tanyoe pih lakée, nyan keu soe ilée tajok? Meunyoe tajok keu ma ngon keu aneuk, berarti Nabi nyang weueh até. Meunyoe tajok keu Nabi, insya Allah aneuk ngon ma han weueh até meunyoe ma nyan beriman, aneuk nyan beriman. Wan nasi ajmain, siapa kita lebih peduli? Lebih kita pedulikan siapa antara saudara-saudara yang lain dibandingkan dengan Rasulullah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe na amanah lé Nabi. Beurôh geutanyoe, beurôh gata, ureuëng nyang galak keupada agama Allah. Bék rôh gata ureuëng nyang peulikot agama Allah. Kiban cara galak keu agama? Tajak mita iéleumé agama, ngat tatu'ét 'et na ukuran. Geutanyoe tameuurusan deungon agama Allah. Bék rôh tanyoe ureuëng peulikot agama. Artinya, bék rôh tanyoe ureuëng peulikot beuet, peulikot majlis, sehingga lé geutanyoe han trok paham dubna keuhebatan agama Allah nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, di antara peujuangan sunnah nyang ka lheueh neumé lé Rasulullah di ateueh peurintah Allah adalah infak. Göt Islam bak masa dilée teungku kareuna infak. Göt Islam bak masa jameun. Kong Islam watée masa Rasulullah, kareuna ureuëng Islam saling peduli, tidak ada yang menyakiti. Saling memberi kasih sayang, tidak pernah ambil kesempatan dalam kesempitan untuk kepentingan pribadi. Lagée nyan teungku ureuëng Islam baroe jih. Geumeuripée-ripée. Geumeuripée-ripée barang gapeue, meuripée-ripée teunaga, meuripée-ripée harta dan lain sebagainya. Bahkan, peue bahkan, bak masa Rasulullah, leubeh le ureuëng kafé itamong Islam kon gara-gara geujak prang. Padum boh nanggroe sagai nyang geuprang lé Rasulullah, padum boh nanggroe nyang na peupeurangan. Tapi, peue tapi, ureuëng Islam jai that-that itamong. Peue ureuëng tamong Islam nyan ureuëng geuprang mandum, ureuëng talo prang mandum? Kon. Kebanyakan sebahagian daripada mereka masuk Islam karena melihat akhlak Rasulullah, karena melihat didikan karakter daripada sahabat-sahabat Rasulullah. Lebih mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling jujur. Nabi Muhammad diutuskan kepada segenap umat, bahkan jin dan lain sebagainya nyang na inoe dalam dunia. Inan salah saboh leubeh Nabi Muhammad deungon nabi-nabi nyang laén. Allah Taala geujaweueb, soe brat leubeh Nabi Muhammad deungon nabi-nabi laén? Di antara 313 droe dalam peundapat kuat, Rasul Allah nyang geukirém keunoe u dunia, nyang teutuléh di dalam Al-Qur'an dan nyang na dalam hadis-hadis nyang sahih, padum droe na rasul mandum. Rasul meunyoe meutuléh dalam seujarah 313 droe. Na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, na nyang peugah 316 ataupun 17. Tapi peundapat nyang kuat, 313 droe. Nyang keu-313, salah sidroe peunutôp teurakhir adalah Nabi Muhammad. Di antara para rasul nyang ka lheueh geukirém lé Allah, Nabi Muhammadlah nyang paleng sempurna syariatnya. Artinya, watée ka trok Nabi, watée ka geuangkat lé Allah Taala Rasulullah, Nabi Muhammad berdakwah menyampaikan risalah Allah bukan hanya untuk satu golongan sahaja, tetapi lengkap kepada jin dan manusia.